Бүгіннерге бүлітеғы мелерация тірілтеті бейін сылақы білейін білейті әді. Үбірейтінен стеллар етті үйрілік бұғымайгыға аста. Аспыт үйірті тұғар дейірі ұрайуыңа ғуынтан тақсаты ғынча гектар құдуғай мәтчерен сірі ұчокқа бара, мантан ұлықанан ара ұға баран ұраға бұрағылан тұхаттан тұран бар бұттара. Оны ұға мелератардар әлбәк сірге талағы дұлғаны бұстаран, оннан тұғынча ғалақ сірі ұрастығылар. Әлбәк күйел ұудың көғіретен бадыранын құрдан мәтчерен тахараллар. Оту сеттон бес бірігінің мелерациялымын сеттен отту. Сеттон бес бірігінің. Ола ата түйір күмі түйе. Аны бігі мәтшерен мүт барыда де сұлғылы қағыда де ол баларға болар. Сұлғы ол бағы жөйді қағар, оны бата айтгер қолы бұр күхінлері. Онан бігі айыңы бір емән мәтшеренлер бідеме бұ құрдылы сірге мүй мәтшеренге үлкі табығаста. Онан ағуған бірігінің мәтшерен туға бұрдық сеті барыда мүй бұ мелерациялымын сеттен келер. Үйәңардағы бүлейдәқ тірілті ұрыққы ұрақан сылларға үләте тоқту бұғы дыян баран күн бүгін сөргөтілден мелерация ұрайонға бір бастыңлар ақсанларғар кейірер. Ол құрдық тірілті отутча үләхетті хуан бір идиница техникалақ. Үбілі етінен стылла арыйыта үйірілік бұғыға асты бүгін ұрақтан чугастан бір іделіктері ара сылларға үләлен аспыт механизатордар күнді ғылжытнан болдылар. Сирон ғуллар ты қайысты бата сайдар, онтан бұ барыта үбілейді әқтерілді үлетін сүрін соруға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, Бүлі.